Kelebihan orang yang membaca Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar, ya. Saya nak ceritakan hadisnya. Hadis orang yang membaca Allahumma ajirna minan nar, dalam hadis yang lain, ya, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis ini hadis riwayat daripada Muslim bin Al-Harris At-Tamimi radhiyallahu an, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia memberitahu sabda Nabi, "Idza saraftu min salatil maghrib faqul Allahumma ajirni minan nar sab'atin marratin fa innaka idza qulta dzalika summa mutta min lailatika kutiba laka jawarun minha wa idza salaita subha faqul kadzalika fa innaka inna mutta min yaumika kutiba laka jawarun minha." Maksudnya, apabila berpaling, yakni selesai kamu dari sembahyang maghrib, maka kamu ucaplah, "Ya Allah, lepaskan aku dari neraka sebanyak 7 kali." Maka sesungguhnya kamu, apabila kamu mengucapkan yang demikian itu, kemudian kamu mati pada malamnya, akan ditulis bagi kamu kelepasan daripada api neraka. Subhanallah. Kalau kita membaca waktu maghrib, selepas maghrib 7 kali, andai kata malam ini andai kata meninggal dunia kita lah, kita tidak tahu ajal kita, ajal maut tidak ada seorang pun yang tahu, maka kata Nabi, orang itu akan dilepaskan daripada seksa api neraka. Subhanallah, ya, diberi kelepasan. Sedangkan yang kita takut ni adalah seksa api neraka. Kalau kita harapkan amal-amal kita ada sekarang, tuan-tuan, sembahyang kita taruhlah satu waktu 5 minit, 5 minit kali 5 berapa? 25 minit. Itu saja amalan kita. Apakah amalan yang setakat 25 minit itu kita harap kita dapat masuk surga? Subhanallah. Hanya rahmat Allah sahajalah yang dapat membantu kita. Tapi kalau dinilaikan, ya Allah, dosa kita lebih banyak dari amal ibadah kita, tuan-tuan, dosa kita. Sedangkan ada satu cerita zaman dulu, zaman Bani Israel, ya, satu riwayat mengatakan bahawa ada seorang laki-laki yang telah beribadah selama 500 tahun. 500 tahun dia beribadah kepada Allah, 500 tahun, ya. Kemudian dia tinggal di sebuah pulau terpencil yang jauh daripada manusia, kesibukan dunia ini. Dia beribadah di atas pulau itu. Kemudian Allah ciptakan ataupun Allah jadikan di bawah pulau itu ada mata air yang mengalir, dan setiap kali dia lapar dia akan turun ke bawah. Allah wujudkan ataupun Allah tumbuhkan buah delima. Maka buah delima itulah yang dia makan. Buah delima itu dia makan, dan dia minum dari air yang mengalir, dan digunakan air itu untuk berwuduk dan sebagainya. 500 tahun, tuan-tuan, dia beribadah. Ini di zaman Bani Israel dahulu. Umur umat-umat dahulu panjang-panjang, bukan macam umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini pendek-pendek. Sedangkan Nabi Nuh alaihissalam pun umurnya 950 tahun. Nabi Musa lebih dekat, hampir 400 tahun. Umur dulu panjang. Jadi diceritakan ketika dia beribadah itu, ya, maka tiba-tiba dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga dia mati, ya, dia mati dalam keadaan sujud tengah beribadah kepada Allah, maka Allah kabulkan. Dia mati dalam keadaan sujud tengah beribadah kepada Allah. Lepas itu sampai hari akhirat, ketika ditimbang hisab amal-amal semua, maka dipanggil dia oleh para malaikat. Dia kata, sesungguhnya kamu hamba Allah akan dimasukkan ke dalam surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Laki-laki yang beribadah 500 tahun itu Allah masukkan ke dalam surga dengan sebab rahmatnya. Maka terkejut laki-laki ini, subhanallah, sedangkan aku beribadah 500 tahun, apakah aku masuk surga dengan rahmat Allah, bukan dengan ibadah yang begitu banyak? Dia membantah, dia tidak puas hati, tuan-tuan, 500 tahun tidak puas hati. Kenapa dia masuk surga dengan rahmat Allah, bukan dengan sebuah ibadah yang banyak? Nah, maka kata Allah, wahai malaikatku, cuba timbang sebiji matanya saja dengan amalnya. Timbang sebiji matanya itu dengan amalnya macam mana? Sebiji mata ini nikmat yang Allah bagi. Mampukah amalnya yang 500 tahun itu membayar sebiji matanya?
ditimbang oleh para malaikat. Subhanallah, amalnya 500 tahun itu tidak dapat mengimbangi berat sebiji mata nikmat yang Allah bagi. Sebiji mata ini tidak dapat, amalnya 500 tahun begitu banyak, tidak dapat menandingi beratnya sebiji mata nikmat yang Allah bagi. Apakah kamu tidak bersyukur? Kata malaikat. Maka lantas kata Allah, campakkan laki-laki itu ke dalam jurang api neraka. 500 tahun tuan-tuan. Tetapi dia merayu kepada Allah, ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah, maafkan aku faham kesilapanku ya Allah, aku mohon ampun padamu ya Allah, maka masukkanlah aku ke dalam surgamu dengan rahmatmu ya Allah. Mendengar rintihan hamba Allah ini, maka Allah memaafkannya. Andai kata dia tidak memohon ampun pada Allah, Allah tidak maafkan, maka kata malaikat, masukkan dia kembali ke dalam surga. Tiba daripada cerita ini tuan-tuan, ibadah kita, umur kita berapa sekarang ni? Umur kita di akhir zaman, kita umat Nabi Muhammad, paling kuat pun 80 tahun kita sudah tidak ada, ataupun 95 tahun, ataupun 97 tahun, ataupun paling kuatlah 100 tahun. Tidak boleh menandingi ibadah seorang laki-laki ahli ibadah di zaman Bani Israel 500 tahun. Itu pun kalau umur kita 100 tahun, apakah 100 tahun itu kita beribadah full? Sedangkan umur kita akhir balik 15 tahun. Tolak 15 tahun berapa? 85 tahun. Apakah 85 tahun itu kita sudah beribadah sejak akhir balik? Belum pasti. Kemungkinan kita sampai umur 30 baru kita dapat seruan, dapat hidayah baru datang ke masjid. Ataupun umur 40 tahun baru dapat hidayah baru datang ke masjid. Bandingkan tuan-tuan. Sebab itulah umat Nabi Muhammad SAW banyak dibagi kelebihan-kelebihan, amalan-amalan yang kita amal supaya dapat pahala yang itu kan berganda-ganda ya. Sambungan dari tadi, yaitu kata Nabi lagi, selesai dari sembahyang subuh pula. Tadi sembahyang maghrib, kemudian selesai dari sembahyang subuh, maka ucaplah seperti demikian juga. Maka sesungguhnya jika kamu mati pada siangnya, niscaya ditulis bagi kamu kelepasan juga daripada api neraka. Hadis ini, Allahumma ajirna minan nar, dibaca 7 kali selepas subuh dan selepas maghrib. Kalau kita baca sampai maghrib, malam ini ada kata kita kembali kepada Allah, meninggal dunia sampai ajal, Allah lepaskan kita dari siksa api neraka. Kalau kita baca selepas subuh 7 kali pula, Allah, kalau dia kata kita meninggal di siang hari, kita tidak tahu, tidak ada siapa pun tahu bila dia meninggal, ya kita tidak tahu bila ajal maut sampai, tidak ada seorang pun yang tahu. Andai kata dia meninggal pada siang hari, maka Allah bagi dia kelepasan daripada siksa api neraka. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud ya, dan At-Tabarani, tuan-tuan. Sebab itu jangan kita sia-siakan ya. Selepas sembahyang beri salam terus bangun, jangan tuan-tuan. Walaupun kita dengar cerita-cerita daripada pahaman-pahaman lain mengatakan sesungguhnya itu bid'ah, ini bid'ah, jangan tuan-tuan. Kerana ulama-ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah telah amalkan ini daripada dahulu hingga kini. Tujuannya untuk kita juga. Apakah kita mengharapkan sembahyang kita 5 waktu, selepas kita bersalam kita bangun, apakah kita harapkan sembahyang kita itu khusyuk dan Allah terima? Belum pasti. Sebab rata-rata kita, termasuk saya sendiri, sukar untuk khusyuk dalam sembahyang. Sedangkan Allah telah beritahu di antara amalan-amalan yang diterima adalah khusyuk. Salat kita khusyuk dalam sembahyang. Ini kita sembahyang tuan-tuan, termasuk saya lah yang menceramah ni. Ya Allah, angkat takbir saja. Sebelum angkat takbir, kita tidak ingat apa-apa. Ketika angkat takbir, Allahu Akbar, ingat macam-macam tuan-tuan. Macam-macam di kepala kita ingat. Masing-masing lah. Yang suka bersukan, ingat sukan, lepas ni aku main apa. Yang suka menonton TV, ingat TV. Yang suka itu, suka ini, semua ingat. Ingat semua. Tetapi yang malangnya, selepas kita bersalam, tidak kita ingat apa-apa tuan-tuan. Yang lagi lucunya, peliknya, ketika dia sembahyang, ya, dia teringat kunci keritanya di mana, hilang tadi. Kunci keritaku di mana? Tiba-tiba Bilal pun qamat, Allah Akbar, Allah Akbar, pun sembahyang, teringat-ingat sampai kata Allah, kunci keritaku di mana? Dalam sembahyang itu. Selesai dia bersalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, di sini. Nampak? Dalam sembahyang dia mencari kuncinya dalam sembahyang. Berpikir-pikir, kepalanya itu bukan diingat apa. Sedangkan kata para ulama, sekurang-kurangnya untuk khusyuk, sekurang-kurangnya yang paling rendah untuk khusyuk dalam solat, sekurang-kurangnya kita memahami bacaan Al-Fatihah itu, kita paham apa maknanya ya.
apa makna Al-Fatihah, apa makna bacaan-bacaan lain. Sebab itu di dalam solat itu ada 13 perkara rukun dan ada 5 rukun qauli. Qauli ini apa? Yang keluar perkataan-perkataan yang diucap itu rukun qauli. Yang dikaul, yang dicakap. Di antaranya apa? Takbiratul ihram, itu yang pertama. Allahu Akbar, itu rukun qauli. Tidak boleh pelan-pelan ataupun Allah hidup ujungnya mati. Allahu hilang terus begini, tak boleh, karena Allahu Akbar betul-betul itu rukun sembahyang, rukun qauli, mesti jelas. Sama ada sembahyang sendiri atau berimam, mesti didengar oleh telinga sendiri. Jangan pula makmum lebih kuat dari imam. Imam Allahu Akbar pun Allahu Akbar di belakang, lebih kuat. Itu kalau mengganggu kiri kanan makruh, tapi kalau mengganggu semua jemaah, setengah ulama mengatakan jadi haram, mengganggu satu masjid. Kalau imam tidak apa, sebab imam kena kuatkan suara, ya. Kalau imam tidak kuatkan suara, makmum tidak tahu apa yang kita mau ikut. Contoh, lagi-lagi kalau muslimah di belakang ada takbir, imam buat pergerakan perpindahan rukun tidak bersuara, makmum perempuan tidak dengar. Jadi tuan-tuan, sebab itulah kita perbanyakkan amal kita ini. Ini saja yang kita mampu tuan-tuan, wirid-wirid ni, ya. Ini saja kita mampu. Kita kata nak ibadah banyak-banyak, kita tidak mampu. Bangun malam pun kita tidak mampu. Mungkin ada yang mampu di kalangan tuan-tuan, alhamdulillah, ya. Puasa sunat banyak-banyak pun tidak mampu. Baca Quran pun kita tidak mampu. Kalau kita dapat baca Quran setiap hari sekali, alhamdulillah. Tapi baca Quran pun tuan-tuan kita tidak mampu. Ini jangan tinggalkan amalan ini. Kita tak boleh mengharapkan sembahyang kita saja 5 waktu. Itu yang fardu. Tapi kita akan tambah dengan sunat yang lain. Sembahyang sunat umpamanya qabliyah dan ba'diyah umpamanya, untuk menampal kecacatan salat-salat fardu itu di akhirat. Kerana di akhirat selepas ditanya di akidah, ya, di titian Siratul Mustaqim ditanya ibadah sembahyang. Selepas akidah kamu apa? Lepas akidah kita Islam, ya, pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Selepas itu berjalan lagi sedikit ditanya pasal sembahyang. Jadi malaikat tanya macam mana sembahyang kamu? Dicek sembahyang yang fardu kita. Tiba-tiba sembahyang fardu kita yang 5 waktu ini tidak khusyuk, satu, lalai, banyak cacat, banyak bocor, maka sembahyang sunat itulah yang menampal. Maka malaikat kata, cuba periksa adakah dia ini melakukan salat-salat sunat. Diperiksa oleh malaikat, alhamdulillah ada. Ba'diyah, qabliyah dia tidak tinggal, ya. Maghrib qabliyah, lepas maghrib ba'diyah, isyak pun begitu, dia tidak tinggal. Maka sembahyang sunat itu akan menampal kecacatan sembahyang fardu. Maka lepaslah kita, ya, di persinggahan yang kedua di titian Siratul Mustaqim. Ada lagi 5 persinggahan. Itu cerita lain, kita akan ceritakan di kuliah yang lain. Sebab itu sebagai peringatan pada kita, janganlah kita tinggalkan amalan-amalan. Walaupun amalan-amalan ini nampak macam kecil tuan-tuan, nampak macam biasa-biasa, nampak sunat, ya, dia bukan amalan fardu. Ini bukan fardu, ya. Maknanya kalau kita tidak amal pun tidak apa. Kita tidak lepas sembahyang beri salam terus jalan pun tidak apa. Kerana wirid-wirid ini, tasbih-tasbih ini, ayat-ayat Quran yang kita baca itu bukanlah fardu, hukumnya sunat. Tapi sunat yang banyak fadilatnya, yang mana ulama-ulama dahulu, orang-orang saleh zaman dahulu ambil dia, kutip dia untuk sebagai amal bakti kita kepada Allah SWT, sebagai amal takwa kita. Kerana kita sering mendengar kata Allah dalam Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, hendaklah kamu berbekal, kata Allah, dan sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Jadi amalan takwa apa? Di antaranya inilah. Amalan takwa banyak tuan-tuan, banyak amalan takwa. Bersedekah itu amalan takwa, rajin tolong orang amalan takwa, membersihkan jalan amalan takwa, dan amalan-amalan sunat, wirid-wirid ini pun amalan takwa. Ya, amalan takwa yang mana banyak sudah orang lupakan sekarang ini. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT, orang yang sentiasa datang ke masjid, ya, berjemaah, sekurang-kurangnya dia mengamalkan. Begitu juga kita yakin orang sembahyang di rumah pun pasti dia mengamalkannya. Alangkah baiknya kalau kita berada di masjid, kerana dalam hadis yang lain, barang siapa yang duduk di masjid, ya, contoh dia datang waktu maghrib, kemudian dia niat iktikaf, dia niat iktikaf duduk di masjid, tidak batal wudunya. Selama dia berada di masjid, wudu tidak batal. Maka Allah akan ampunkan dosanya, dan malaikat sentiasa mendoakannya selagi dia duduk di masjid.
duduk dalam masjid. Ya, walaupun dia tidak berzikir, walaupun tidak baca Quran, walaupun tidak berwirid, dia sekarang duduk dalam masjid dapat pahala dan didoakan oleh malaikat. Tuan-tuan, kelebihannya. Apalagi kalau dia duduk di masjid sambil berzikir, apalagi kalau duduk di masjid sambil baca Quran. Sedangkan duduk sahaja pun tidak buat apa-apa pun, malaikat mendoakannya, ya, dan malaikat mendoakannya memohon ampun pada Allah supaya diampunkan dosa orang itu. Diampunkan dosa, ya Allah ampunkan dosa orang itu. Dengan syarat wuduknya belum batal.